Padahal tadi tuh iseng banget masak terong diginiin. Dan ternyata enak juga. Pertama tumis terong yang udah dipotong. Lanjut aku mau goreng cabai-cabean, tomat, dan bawang sampai benar-benar matang dan lembek. Setelah itu matikan api kompor. Kemudian aku ulek di wajan biar nggak banyak cucian gitu. Selanjutnya beri garam dan kaldu jamur. Tambahkan terong, kemudian aduk hingga semua tercampur rata. Jangan lupa untuk koreksi rasa dan siap untuk disajikan. Nah, ini dia sambal terongnya udah jadi. Selamat mencoba.